êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng lăn. Ơ, snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đih hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Ơ, snăn găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei drei ƀuh si ngă. Snăn kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin kăm khă drei đăo Aê Diê, kơ klei Yuăn klin plah mmiă pưk sang drei, đang phê drei, msĕ snăn. Klei anei jing drei ƀuh sa klei ênguôt, amâo mâo mčeh luar ôh jing sĭt. Snăn ñu čiăng mă sang drei si ngă, ñu lač snăn ñu mplĕ kđi, ñu lač kơ digơ̆ jing čan prăk mah ñu, ƀiădah Đêga drei amâo tuôm čan ôh digơ̆ lač. Snăn si ngă ñu ba êdeh, ñu kčao, ñu ba êdeh, ñu čuh. Msĕ si snăn. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Ñu čiăng mă đang phê, ñu amâo huĭ ôh mtam. Ñu iêu dăng găp ñu, nao khăt anak phê ih, nao khăt anak sô riêng ih, khăt jih mtam. Drei ƀuh msĕ si ti krông knô, snăn sa klei ênguôt. Snăn yơh. Snăn Yuăn klin lač ñu mâo klei blŭ xã hội công bằng, dân chủ, văn minh. Snăn tơdah drei ƀuh công bằng si ngă, ñu dưi ngă msĕ snăn mơh, amâo dưi ôh. Iêu êmuh lăng pô hma, leh iêu êmuh lăng msĕ si pô lač čan prăk tô hmô. Ti anôk ñu čan, hdŭm ñu mă, dưi tla mơh hĕ, amâodah amâo tla ôh, snăn kâo dưi ngă. Snăn ƀiădah drei ƀuh anei amâo mâo ôh, amâo guôn ôh mtam yơh, anăn yơh jing klei Yuăn klin ktư̆ juă. Msĕ snăn, snăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei mâo klei mmuñ, êmô kbao pưk sang đang phê jih pha Yuăn. Klei anei amâo mâo lŏ hlăp ôh jing sĭt. Klei mmuñ anei djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1947 mmuñ. Klei anei msĕ snăn, snăn yơh hruê anei djŏ yơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn, drei bi hmăng snăk. Ñu pia Yuăn lač sa čô djă kŏ lãnh đạo. Mâo klei dưi kơ jih jang, msĕ si êpul điêt prŏng ƀơ̆ng wang drei bi hmăng snăk. Ya ngă, drei hrăp leh Yuăn klin dôk bi mdjiê, đưm dih, Y Thiệu tĭng kơ msĕ si miền Nam Việt Nam, Y Diệm bi mdjiê drei mơh. Hruê anei jing jih dua anăn bi mdjiê drei hơăi. Hlŏng ti ala čar Mi msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn mâo kâo ƀuh lu snăk êpul amiêt awa khua mduôn drei. Si ngă, ti Việt Nam dih arăng dôk bi mdjiê, arăng dôk krư̆, arăng dôk kđăl. Si ngă, diñu lĕ, snei ñu lač, ti êpul ih hŏng ih nao, msĕ si snăn. Si ih wĭt lač, snăn mâo mnuih wĭt lač, hmei amâo mâo êpul ôh, hmei nao jih jang. Amâo dưi ôh snăn ñu lač mâo êpul. Sa, dua lĕ, si ñu lač. Ñu lač ih hluê kâo. Sa čô lĕ, hluê kâo, kâo nao hriăm êlâo. Kâo thâo săng kâo, kâo ngă bruă. Kâo amâo mâo nao hriăm, kâo amâo thâo săng, kâo amâo ngă ôh. Bi ti ƀuôn dih, arăng dôk mnah, dôk mdjiê. Dôk koh, dôk tlŏ, arăng dôk mă lăn ala djuh, dôk čuh pưk sang. Bi dôk guôn ñu. Si ñu srăng jing. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh sa klei ênguôt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Sa, dua, drei bi mĭn ƀuh jih jang anăn, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, anăn yơh drei bi mĭn năng ai. Ƀiădah amâo djŏ ôh. Snăn drei ƀuh leh, amâo mâo lŏ kbưi ôh. Snăn ti thŭn, msĕ si, drei ƀuh si ngă, 2001, anăn yơh, diih kâo. Snăn, phŭn mkŏ mjing dih, si ngă, anăn jing hla čhiăm gru aê khua păn kŏ, drei ƀuh ñu mâo lu hla kơ. Ƀiădah đuôm êdi ñu djă, ñu pia hla kơ kŏ êman. Hla kơ tlâo asăr mtŭ, hla kơ mtŭ kwang mlan, hla kơ Msĕ si Kŏ Êman, ñu mâo tlâo pŏk hla kơ. Snăn, jih jang klei anăn. Si ngă, drei ƀuh tlâo pŏk hla kơ, pă pŏk hla kơ. Ƀiădah sa ñu thông dụng nhất. Kyua ya ngă, êman anei lĕ jing dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng dih. Anăn bi hmô êman lĕ drei jing ñu pia klei knhâo, klei jhŏng ktang, klei mnêč drei. Drei jhŏng, drei ktang, msĕ si êman. Snăn yơh arăng brei kơ drei sa hla kơ Kŏ Êman. Snăn hla kơ Kŏ Êman anei, jing hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Msĕ snăn. Ƀiădah, anăn thŭn 2001, si drei ƀuh, diih kâo. Anăn jing anak rông aê khua păn kŏ Y-Bhăm Êñuôl, anăn jing Ksơr Kơk. Ksơr Kơk anei lĕ, ñu yua msĕ si hla kơ mdê yơh. Hla kơ ñu lŏ ngă mrâo. Ñu mâo bŭng gui anei, ñu mâo hna anei, ñu mâo gai nah anei, ñu mâo giêt êa anei. Ih ƀuh yơh. Ñu mâo giê kyâo bi kal lu mta hlăm anăn. Snăn drei ƀuh, jih jang kơ klei ñu lŏ ngă mrâo snăn. Jing bruă mơh, arăng thâo mơh, snăn Yuăn lač đổ vô sông vô biển jih. Leh si diñu lač. Kâo amâo lač anăn ôh, khua ti čar Mi ñu lač. Msĕ si êdeh phiơr, ih brei ñu ktuê êlan êdeh treng, ñu amâo thâo ktuê ôh ñu lač. Ih mă êdeh treng, ih đĭ êlan êdeh phiơr dlông dê ñu kăn thâo nao rei. Snăn yơh, hla kơ ih, Kŏ Êman arăng brei leh hlei pô lŏ nao djă Kŏ Êman. Nao ti Geneva dih, ti Europe dih, ti Liên minh châu Âu dih, leh nao ti Amêrik, snăn kơh arăng dlăng djŏ klei anăn. Leh arăng êmuh yơh, nao djă hla kơ mdê, klei blŭ mdê arăng lač hlei ih, hlei pô ih jing. Ih ƀuh yơh, anei hla kơ hđăp, amâo thâo blŭ ôh, ih ƀuh yơh, snăn yơh ñu bi jing bruă ôh. Snăn jih jang klei anăn hruê anei. Ñu mâo êpul mdê, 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 mdê. Sa klei ênguôt kơ djuê ana drei. Êpul hlue msĕ si Yuăn, Dhŭng mdê mơh, bi rai dăng găp mơh. Êpul lŏ ngă mă mrâo anei, ăt mâo klei bi keh koh dăng găp mơh. Snăn sa klei ênguôt, snăn ƀuh amâo mâo klei čang hmăng ôh. Amâo mâo klei nao sa pruê̆, ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆, ruê̆ sa êlan ôh. Nao kđrông sa êdeh treng amâo mâo ôh. Sa klei bi rŭng. Ƀiădah kơ klei ngă anăn si ngă, kâo čiăng hla kơ kâo pô mơh, ngă mă kâo pô mơh, msĕ snăn. Ih čiăng hla kơ ih pô, ngă mă ih pô mơh. Jih jang drei mdê, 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 mdê. Bloh si ñu srăng jing, ñu jing bruă mơh. Snăn yơh drei ƀuh ñu amâo jing ôh. Si ngă ñu amâo jing. Kâo kăp nao ngă bruă. Huy động jih jang, Yuăn klin lač kâo blŭ klei Yuăn ƀiă. Huy động jih jang, čiăng kơ lu mnuih nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông, nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, čiăng bi arăng hmư̆, čiăng bi arăng thâo klei ngă kâo, klei kâo čiăng, čiăng bi arăng đru kâo, Amêrik đru kâo, Liên Hiệp Quốc, quốc tế arăng đru kâo. Ƀiădah, bơ ih lĕ kăp bi găn hĕ, kăp bi pŭk hĕ, kăp bi rŭng hĕ, kăp ngă hdră anei, hdră anăn, hdră dih, drei ƀuh leh, msĕ si hruê ti tluôn. Hruê 27 mlan 8, pioh kơ hruê pioh, mmông wah lač tar ala čar dap kngư čư̆ čhiăng, tar ala čar Thái hlŏng ti ala čar Mi. Djŏ mơh. Ƀiădah mâo sa êpul hriê truh ti čar Thái Lan êlâo kơ anăn leh. Ƀiădah amâo mbha ôh braih. Si ngă ñu mbha, ñu mbha djŏ hruê pioh mmông anăn, ñu bi rai hĕ, nao bi kƀĭn, amâo lŏ mâo mnuih ôh, ƀuh yơh, snăn mơh hruê anei. Snăn, kâo êpul kâo nao ngă, êpul ih kăp bi rai. Êpul ih nao ngă, êpul kâo kăp bi rai. Snăn yơh, Yuăn lač amâo mâo không có sự đoàn kết, jih jang drei, ñu srăng tan rã, ñu srăng thất bại jih. Msĕ snăn, drei ƀuh ñu amâo jing bruă ôh, sa klei ênguôt. Snăn yơh, jih klei anăn bi hmăng snăk. Jih jang jing msĕ si sa. Ti dŏ arăng tŭ ư, ti dŏ arăng ƀơ̆ng, nao êlan anăn yơh, đăm ngă ôh êmô êlan điâo kbal êlan hnuă. Pliă plia, gă đah đai rai dê, brŭ klang, brŭ anăn djiê, kăn mâo klei dưi. Kyua ya ngă, drei amâo mâo thống nhất ôh. Êpul anei nao, êpul dih bi rai. Êpul dih nao, êpul dih bi rai. Ñu amâo thâo jing ôh, msĕ si Đêga duê. Ayŏng kăp nah, adei kăp tah ƀrăm. Msĕ snăn. Amâo thâo jing ôh. Snăn drei ƀuh si ngă. Tĭng kơ Yuăn Dhŭng. Ăt dôk bi rai drei mơh, huĭ drei độc lập hruê anei. Ih ƀuh yơh. Si ñu mâo huĭ, độc lập hjăn drei, ñu amâo lŏ tuôm hŏng ñu ôh. Tự trị wăt ñu mbĭt, ñu jih leh klei dưi. Lu leh drei hmư̆, ya ngă, ñu jing mâo leh lá cờ, mâo leh knŭk kna, mâo leh djăp mta ară knhâo. Ƀiădah dua diñu, Bắc hŏng Nam dơ̆ng mơ̆ng vĩ tuyến 17, dưi miền Bắc, msĕ si dưi Yuăn Dưr hŏng Yuăn Dhŭng. Jih leh, snăn ñu ƀăm drei. Ñu ƀăm drei, ñu mă drei anei yơh, dôk ti gŭ klei dưi ñu, drei mâo ñu srăng mâo ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn, drei dôk pơmĭn ƀuh, ênguôt snăk. Snăn yơh, ƀiădah ăt mơ̆ng drei ai. Kâo tuôm lač leh. Msĕ si kâo bi hmô ƀiă, phung Fulro dôk hlăm dliê, Êđê drei. Khăn ƀah mñul, khăn khăk ni kriêng. Ƀiădah ti kơ ƀuôn hlei pô, anăn jing 303. Khăn hlei khăn, khăn anăn jing êngông ni kdơ̆ng. Ăt Êđê drei mơh, tĭng kơ Yuăn. Khăn ih bi liêu du kích, ƀuh yơh. Hlei mnah, mnah Fulro msĕ yŭ ƀuôn thă. Hlei Fulro dăng pô ai, snăn mơh anei. Tĭng kơ amiêt awa drei. Nao mbĭt hŏng Yuăn Dưr, hŏng Việt Nam Cộng Hòa. Kơ ñu ngă, ñu kăp bi rai, hlei pô khuăl hjăn drei ƀuh, msĕ si Y-Pul Y-Duen anăn. Aê khua păn kna Y-Duen ƀuôn dap pô anăn ñu bi rai. Snăn drei ƀuh mâo srăng jing bruă sa klei ênguôt kơ djuê ana drei. Bi hmăng snăk, Yuăn lač thống nhất, jing sa, čiăng kơ arăng ƀơ̆ng, čiăng kơ arăng ư, čiăng kơ arăng tŭ dưn kơ klei krŭ, klei dơ̆ng, klei drei, arăng tŭ juă drei. Bi hmăng snăk drei mâo klei êngiê khuăl hjăn, msĕ snăn kơ pul, amâo lŏ čiăng ôh. Djiê nao kơ Yuăn klin, djiê nao kơ jih dua Yuăn, tŭ juă nanao, plĕ plĕ, amâo čiăng ôh, msĕ snăn čiăng tlaih mơ̆ng klei jing hlŭn jih dua Yuăn, msĕ snăn, bi hmăng snăk. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mdih mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News dei, lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn Krô Dega tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Êđê.